Abah, batuk nggak sembuh-sembuh. Bawa ke dokter aja ya, Bah ya. Buru-buru ke dokter. Buat dugem aja nggak bisa. Abah. Aduh, abah teh udah sakit batuk 2 minggu. Aduh, nggak tahu kenapa ini nelen kok sakit. Ngomong kok sakit. Ke belakang juga sakit. Abah nih kira-kira gara-gara kebanyakan makan opak. Pagi opak. Siang opak. Sore opak. Malam opak. Lama-lama abah mukanya kayak opak nih. Abah. Batuk nggak sembuh-sembuh. Bawa ke dokter aja ya, Bah ya. Buru-buru ke dokter. Buat dugem aja nggak bisa. Abah. Bah, gimana kalau ke dokter Sarip aja, Bah? Kan Aduh. deket, Bah. Lis, kamu itu... Kamu menghina abah ya? Hah? Menghina? Enggak, Bah. Dokter Sarip itu teh dokter hewan. Aduh, Bah. Lis minta maaf deh, maaf. Lis nggak tahu kalau si dokter Sarip itu dokter hewan. Tapi gini aja deh, Bah. Abah kan belum makan dari tadi, Abah sakit. Daripada Abah terus begini nggak sembuh, makan aja. Lis sudah siapin apa ya? Masak tadi lupa, Lis. Semur sama pepes, Bah. Semur sama pepes? Iya. Enak dong, semur sama pepes apaan? Abah, biasa lah, Bah. Lis masak semur opak sama pepes opak. Iya, opak lagi, opak lagi. Ya, Abah. Sini dong, Bah. Aduh, kenapa sih opak? Tahu sendiri opak ini bikin... Aduh, bikin abah sakit nih opak itu. Aduh. Gimana? Uang buat beli nasi sama lauk tuh nggak ada, Bah. Ya udah opak aja. Aduh, opak mulu, opak terus nih. Jadi bopak nih lama-lama nih. Sabar, Bah, sabar. Si Rara sama si Ragil teh dateng. Iya. Gimana tuh jualannya laku apa tidak? Ya teh. Wah, bara-bara laku. Kenapa? Ini si Ragil masa katanya piring terbang dilempar-lempar opaknya. Ragil, kamu itu memang nakal kamu Ragil. Masa makanan dilempar-lempar kayak piring seperti itu? Enggak kok, Bah. Enggak kok, Agil sisain buat Abah dong, Pak. Sisain buat apa? Agil sisain buat makan siang. Opak lagi. Iya. Aduh, abah teh udah nggak bisa makan opak. Terus sebagian lagi ya, Agil sisain buat Agil buat tari opak. Udah lah sana kamu. Terus tari opak. Nggak mau. Udah, ayo jualan. Nggak mau. Abah udah nggak mau makan. Sana dibuang aja itu. Udah, Abah sakit, istirahat, Bah. Aduh, Abah, sabar. Ada si emak. Aduh. Emak, apa kabar? Kelihatannya capek gitu ya. Ini semua gara-gara Abah, emak harus narik beca, lihat betis emak gede semuanya. Bukannya dari dulu, Mak, gede. Tadi emak dikejar-kejar polisi lagi. Katanya nggak pakai seat belt. Untung emak bisa ngecot. Lolos langsung. Kalau gitu mah, tos dulu mah tuh mah. Mak, gimana itu tariknya? Dapat ongkos apa dapat gimana itu uangnya? Tadi teh alhamdulillah dapat 10.000, Abah. 10.000. Iya. Kalau gitu Abah, kita sekeluarga kita bisa makan enak. Iya, tapi sayang yang 9.000 tadi dipakai buat itu nambal ban. Bocor terus 3 kali, Abah. Kenapa? Kayaknya beca tuh semakin kecil aja ya. Becak ini mah nggak pernah jadi kecil. Emak aja jadi mekar jadinya rusak terus. Jangan marah tuh, Mak. Gak dikasih obat sama emak ini Oh, yang 1.000 iya. lagi. 1.000 Emak lagi. kasih obat alternatif buat Abah. Coba Abah cobain ya. Tuh, biar cepet sembuh, Bah. Kok di si Abah, Kok Gimana? Abah pernah ngerasain ginian ya? Ini tuh udah kenal banget sama Abah. Ini diambil dari sari opak. Opak lagi. Aduh, kenapa sih dikasih opak terus? Abah. Opak terus. Ini Abah nggak sari boleh. opak, bagus untuk kesehatan. Enak, Mak. Enak. Aduh, Abah Manjana.
Ini bah, aduh dari kampung saya, apa kabar? Iya, Mang Dana ini. Mang Dana. Halo, Apa Mang. kabar? Baik, Mang. Bah, ada oleh-oleh dari kampung, bah. Oleh-oleh dari kampung. Benar. Asik juga. Belum makan ya, Bah? Belum. Akhirnya Abah makan. Karena dari pagi Abah belum makan. Kalau gitu, Lis atau langsung dimasak? Oh iya, dimasak Ya, ya, Bang, ya? bah. Ini mah nggak usah dimasak, bisa langsung dimakan. Coba lihat, bah. Enak banget ini, bah. Enggak, Bang. Coba dibuka, Bang. Kapan, bah? Wah! Opak lagi nih.